Bueno, aquí estamos en las recetas de la bruja y hoy vamos a hacer un caramelo toffee, ¿vale? Lo primero que tenemos que hacer es el caramelo. Entonces yo al principio me lo enseñaron de una manera y me salía bien, luego empecé a probar y vi otra gente y pruebas, he vuelto al principio, ¿vale? El truco que me habían dicho siempre es no tocarlo, o sea, aquí está el azúcar, 2 cucharaditas de agua y un chorrito de limón o vinagre, yo siempre pongo limón, ¿vale? Ya lo tenemos aquí. Entonces ahora movemos un poquito para que el agua corra un poco, ¿vale? Y entonces lo vamos a llevar al fuego y lo dejaremos. A media cocción os enseñaré para que veáis el momento en que hace todo burbujas, ¿vale? He cogido un cazo alto porque luego le añadiremos la nata líquida. Pero si no podéis hacerlo con un cazo normal, perfecto que tenga el fondo grueso. He dicho que no hay que moverlo, pero como os lo quiero enseñar, ver que ahora es todo burbuja, ¿vale? Entonces ahora lo vuelvo a poner y ya empezará a coger color. Ya tenemos aquí el caramelo, tostado o más tostado, eso a vuestro gusto, ¿vale? Entonces ahora, con mucho cuidado, vamos a ponerle la nata líquida caliente. Ya veis que me aparto un poco porque el otro día lo hice y no veis el follón que lié en la cocina. Porque hace... Por eso he cogido un cazo alto, ¿vale? Fijaros cómo se pone de loca. Huele maravillosamente. Pues bueno, ya la tenemos aquí. Mirad qué monada. Ideal para frutas, para helados, para acabados de postres. Buenísima. La voy a poner en una jarrita para que veáis el color tan bonito que tiene. Una cosita, la nata puede ser entre 200 y 300 gramos por 100 gramos de azúcar, dependiendo de lo que a vosotros os guste más, caramelo suave o caramelo fuerte, ¿vale? Mira qué mona. Y ya está, complicado no es, dejáis el caramelo, tranquilito, no le hagáis caso. Y ya está, espero que le saquéis partido. No sé si es que a mí me encanta y yo le saco mucho partido, ¿vale? Bueno, pues nada, hasta el próximo día, compartirnos con todo el mundo. Y si os gusta lo que hacemos, pues ya sabéis, decirnos, oye, pues no me gusta, oye, pues esto, pues yo lo hago mejor, ¿vale? Hasta el próximo día, adiós.